Khristu sungah kong it thuzui nu le pa le naute, tuni i sim Lai Siangthote sungah en le hang, Topa Jesu hong pai nading thu tawh kisai in ah, hih Salan Lai Siangtho sungah Topa aw, hong pai ta in ci-in ah thungetna i za hi. Tua bek tham lo Lungdamna Lai Siangtho sungah, note in a val lua in nekna dawnna le hih leitung nuntak nading lunghimawh luatnate na neih loh nadingun ci-in ah, a val lua a nekna dawnna neih loh nading le lunghimawh luatnate neih loh nading tawh kisai in ah Topa Jesu in gen hi. Zing ciangin ah ahih leh Adventu hun ci-in ah Topa Jesu i ngakna hun a kipan ding hi ta hi. Eite adingin ah khuahun a kilaih ding hong hi ta hi. Tua ahih manin ah hihte i et ciangin eite leitung mite in ah bangzah ta in kigingin bangzah ta in om mah ta leng, hih a kilaihna hun, a pian hun, khuahunte zong i khel thei kei a, Pasian i a geelna bangin, a deihna bangin zong a piang tawntung hi. Tua ahih manin ah eite in ah i pumpi pen Pasian in a lungdam dinga hong bawl ahih manin, Kha Siangtho tenna innpi ding ahih manin i siangthosak ding, nekna dawnnate a val lua i zat loh nadingin ah Topa Jesu in hong hilh hi. Tua bek tham loin eite deihna bangin nate a piang den hi lo ahih manin, a pian hun hun zui-in, a piang hun tawh kituakin na i sep theih ding zong Topa Jesu in theisak hi. Tua ahih manin ah tuni hih Lungdamna Lai Siangtho sungah tua bang hunte, tua bang nite thang kisai bangin note tungah hong tung ding hi ci. Tu-in ah en le hang eite tungah hong tung tampi tak na lamdang a om hi. Tuni-in ah zong hih Vatican ah Cardinal a kiteel thak 13te Cardinal suah pawi om ding a, ahi zongin ah nidang in ah kum sim kum sim in ah hih Cardinal suah pawi pen nasia takin a kibawl hi mah ta leh, tu kum in ah kum dang tawh kibang thei nawn lo, mi tampi kikaikhawm thei nawn lo ahih manin hih COVID-19 natna hangin ah Cardinal suah pawi pen a thupi teng lian bek mah biakpiakna a kibangin a kibawl ding hi a, mipi kihel nawn lo hi. Tuate sung zong panin ah ei Asia gam pana a kiteel ahi, Philippine gam pana a kiteel Cardinal thak ding pa le Brunei gam pana a kiteel Cardinal thak ding pa pen pai thei lo ding hi. Ahi zongin ah hih a piang thei ding thu tawh ki-et manin hih Cardinal suah pawi pen online ah kikhah ding a, tua panin ah amaute in ah Cardinal piakna online panin ah ngah ding a, tua khit ciangin ah hih Cardinal lukhute a hun lem khat ciangin ah amaute kipia kik ding hi in, hih pawite pen online panin a kibawl ding, mipite in ah online pan a kihel ding ta hi. Cihnopna in ah hun tawh kituakin ah pawlpi in ah Pasian i a geel hunte tawh kizui in ah eite in bangci bang na sem thei ding cih i ngaihsut theih ding kisam a, tuni in zong pawlpi in ah hun tawh kizui in hih kikhopna om thei lo ding ci in lo in ah bangci bangin kikhawm thei ding hi hiam? Hih Cardinal suah pawite bawl nawn lo ding kici lo in ah, hih bang hun in COVID-19 hun in ah haksatna om hi mah ta leh, hih haksatna kawmkal panin bangci bangin ah pawi bawl ding, bangci bangin ah i biakpiakna pia ding ci-in ah hong vaihawmsak hi. Tua manin eite khat ciat in ah i lungsim sungah i ngaihsut dingin ah, tuni in ah hih leitung thu a piangte, tabahuah tawh kisai in ah a piang thute eite in khel thei lo. Hihte khuahunte, nate amau le amau in ah hong kikhel diamdiam ding hi mah ta leh, tua hong kikhel tungtawnin nu Catholic pawlpi in ah bangci bangin Pasian phat thei ding, bangci bangin ah Pasian a dingin hun pia thei ding, bangci bangin ah Pasian tawh kihawmkhawm thei ding cih phawk in ah, hih hunte a kigingsa i om den ding, Topa Jesu hong pai ding ngak in ah a kigingsa om ding, eite in ah bangbang piang ta leh thunget ding hun ngah lo cihte i om theih loh nading, bangbangin piang ta leh Pasian nungngat ding cih lo zaw in ah, leitungah natna, satna, gal le sa, lauhuaina tampi piang ta leh thunget nading hun pia thei tete ding, Pasian a dingin hun pia ding, ahi zongin ah pongman a i hih hun bangin i hih theih kei leh zong, a hi thei bangbangin ah Pasian tawh kizom ding cih pen pawlpi hilhna hi. Tua ahih manin Topa Jesu in zong tuni eite a kigingsa i om ding theisak a, eite khat ciat khat ciat in ah tuni in ah i omna mun ciat ah ngaihsun ni. Pongman ah i kikhop bangin i kikhop theih kei leh bangci bangin ah kikhawm thei ding ci i ngaihsut ding hi. Ei deihna bang a pian kei leng a piangna tawh kisai in ah, a piang bangbang tawh kizui in ah Pasian tawh bangci kigawm thei ding. Gentehna in ah ei biakinn ah pai theih loh hangin inn pan thu kingen thei ding hi. Inn pan thu i nget kawmin ah zong online panin ah misa kikah thei hi cihte zong bangci bangin ah Pasian tawh kizom thei ding cih ngaihsun in ah eite in ah a hoih thei pen dingin Pasian a ding hun pia in Pasian tawh i kizop theih ding thungetna, lasaknate le a tawntung in ah Pasian deihna bang i zuihna a piang hunte, thute, nate tungtawnin Pasian tawh i kizop den zawh nangin hanciam ni. Tua bang a i zawh nangin a biak Topa Pasian in i mimal khat kim ciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi takin.